Chini YouTube channel norok lamsalo phainani norok ano comment khaimani nini nok rok phunukdi, tei lila chwng shoot khainai jaga rok phunukdi, tei nini nogo tamo tamo tong, nwng bwswk jora YouTube channel ni rang man, norok joto comment khaimani so aste aste o video ni bisingtwi phainani norok joto nuk mannai. Hinkhe so guys, video suru khainani swkang norokno ang kok kaisa sana muchungo, ang tabuk company o tongo, hinkhe tini norokno phunuknani bagwi ang tini company ni chuti nawi nakha, hinkhe ang uansugwi tongo norokno company ni simi no joto kichu aste aste khe norokno phunuknai, tei lila chwng shoot khainai jaga o phunuknai, tei ani nok bo phunuknai, ani nogo tamo tamo tong phunuknai, ani YouTube channel ni rang bwswk jora manwi tong, tabuk ang YouTube ni bwswk se income khlai tong, obo norokno phunuknai. So aste aste o video belai no interesting wngna nai tongo. So video no last paithak jora ang bai baksa tongdi. Hinkhe phaidi tini video chenglai suano. Guys, naidi norokno ang phunukmano chwng tongnai jaga, hai khe bo ang oro tongmani company o thango. Hinkhe obo wngkha mai mui songnai room tei ukuluk wngkha dukan, haino hai obo milijakno. Hinkhe phaidi norokno ang bisingo thangwi phunukmano tamo tamo tong. Hinkhe naidi guys, norok ukuluk wngkha dukan, oro hwnkhe norok nukmankha mai mui rok tono. Tei oro hwnkhe naidi mai mui rok no tono, hinkhe oro hwnkhe chwng mui kwthwng rok tono, tei obo hwnkhe toi. Hinkhe phaidi tei baira bo norokno phunukmano, baira bo tamo tamo tongkhna. Naidi o it rok swkang phuru kwrwi, kintu tabuk se obo it chwng swnamo. Obo hwnkhe naidi norok o building nukkhna, oro hwnkhe wansa rok tongo. Tei ayang khe je kotor kotor tongnai rok jaga. Hinkhe phaidi tabuk norokno chwng bisingo twlangwi phunukmano chwng tongnai jaga rok. Naidi bisingo norok nukmankha. Ang tongni jaga bo norokno phunukmano. Phaidi aste aste norokno nukmano, hinkhe obo wngkha ani jaga, ang tongnai jaga, hinkhe naidi saka o tongo ani bag. Obo khe da samol, omo hai kheno chwng tonglaio naidi. Hinkhe tei norokno phunukmano, aste aste norok nai tongdi. A to Z norok company ni bepar nukmano, norok phaina hwnkhe o company o phaimano. Ang link, ani Facebook ni link description o rwi rwnai, norok ang bai contact wngdi, norokno ang manager ni number rwi rwnai. Hinkhe naidi norok, ang oroni bag nakha, namani pore hinkhe ang thangwi norokno company bahai khe kam ma khai, bahai khe kam chole A to Z norokno ang phunukmano. So video belai no interesting, video no skip ta khaidi, naidi omo wngkha mal. O mal no nwng swnamwi company o ma swnamo ta. Naidi company bahai wngwi tong norokno phunukmano. Omo o aswk mal boti wngkha, aboni bagwi no chwng chuti mano, guys. Naidi company omo hai, obono hino plant. Plant oro hwnkhe company char pasta kao plant hino, Humayun, Bicopix tei tamo tamo tongo oro. Norok oro phaikha hwnkhe kamni bagwi tei uanana nangya. Tei norokno ang o manager bai contact khai rimano. Norok oro kam daily khai rang income khai mano. So guys, norokno ang link description rwjak, norok ang bai contact khaidi. Norokno o kamo ang tubumano. Okay, to norok kamo phainani hwnkhe norokno ang kisa phunukmano, norok tamo tamo khaina nangnai oro. Kam to aswk kothin kwrwi oro, kunu kothin se kwrwi oro, norok norok no kam. Hwnkhe phaidi norokno oro phunukmano. Oro hwnkhe norok nok nukmankha, obo hwnkhe generator tongnai room. Current thangkha hwnkhe oro generator on khaikha hwnkhe kunu dino oro current ni bai problem wngya nai khe naidi, oro hwnkhe khoroknwi borok ma tongnai. Nwng phaikha hwnkhe nwng tei masa phaikha hwnkhe norok khoroknwi hwnkhe oro khoroknwi ma tongnai. Tamo khainai oro silma bunai tei sodok kisa misa ma lagainai oro aswk se. Omo bai se nwng rang mannai khe tei oro hwnkhe oro bo tei khoroknwi nangnai. Hinkhe phaidi norokno A to Z phunukmano bahai bahai khaina nangnai. Tabuk kamo saka o hwnkhe khoroknwi naidi. Oro khoroknwi, oro khoroknwi, oro khoroknwi hwnkhe tabuk joto soi jon nangwi tongkha oro. Hwnkhe phaidi norokno teibo phunukmano tei tamo tamo khaina nang oro. A to Z norokno ang phunuknai. Hinkhe oro hwnkhe naidi, orono ang khaio do. Hinkhe naidi tabuk norokno phunukmano ang thangwi tongo oro. Norok kam khaina hwnkhe easily norok phaimano, ang bai contact wngdi norok. Ang link description o rijak tongo, oro bai ano contact khaidi, hinkhe ang norokno manager number rwno ano. Khe naidi norok A to Z nukmankha o company bahai, aswk kam norom kwrwi oro, sorry, aswk kam kothin kwrwi oro, joto norom no. Hinkhe oro hwnkhe naidi, norok ang norokno phunukgo, oro naidi, oro hwnkhe borok khoroktham nango do, oro hwnkhe obo songna bagwi khoroktham nangnai no. Hinkhe norok phaina hwnkhe oro phaimano. Hinkhe naidi tei phunukmano norokno. Oro hwnkhe operator achuknai tongo oro. Oro hwnkhe operator achugwi norokno kam khainai ta. Hinkhe oro hwnkhe oro bo operator achuknai jaga. Tei oro hwnkhe o kormo nukmankha norok, oro hwnkhe khoroksa tongo. Tei o kosom, kosom hwnkhe khoroktham nango. Ang oro no tongo, kosom no tongo. O kosom ang jaru rwo, tei khoroknwi khe oro thok rwo. Chwng oro no khoroktham tongo, hwnkhe tei borok nango oro. Norok ang bai contact khaidi, ang norokno direct rwano. Omo hwnkhe o kormo hwnkhe oroni khoroksa phaiwi oro ma khaio ta oro. Hingke phaidi norokno tei A to Z phunukmano ayang ukulogo tamo tamo borok khai tei koijon borok nang ukulogo norokno A to Z phunuknai khe o video no skip ta khaidi. Norok sai manai o kam tamo tamo khe khaina nang joto A to Z norokno o video ni bisingtwi phunuknai. Tei norok Lila Jhumi shooting khainai jaga o norokno phunuknai, nok rok phunuknai ang o company ni bisingtwi norokno phunugwi tei shooting ni din ba tini ang norokno A to Z phunukmano, so video no skip ta khaidi. Norok joto A to Z nukmanai o oro hwnkhe oro bo khoroknwi nango. So guys, oro hwnkhe khoroknwi nango. Tei naidi, oro hwnkhe o fan norok nukmankha na, chwng gorom rok wngkha hwnkhe o fan o tongphailaio ta. Hwnkhe phaidi norok tei phunukgo ayang hwnkhe. Naidi, oro hwnkhe teibo aram. Ayang phai tongo naidi, oro hwnkhe teibo norok aram mannai. Kunu kam si kwrwi rok nogo tongtwtwi no khaino hinmano naidi, oro hwnkhe khoroksa ma tongnai. Tamoni hwnkhe obono sungna bagwi, dakka rwna bagwi ta, obono sungna bagwi ma tongnai oro khoroknwi. Naidi, norokno phunukmano kaham khe ang camera chawano. Obo o patta patta. Khe oro hwnkhe khoroknwi ma tongo, khoroksa hwnkhe achugwi ma tongo, tei khoroksa hwnkhe oro sungwi ma rwgo ta, suio ta khoroksa hwnkhe. Madhyamik pass, hai khe 9 pass hwnkhe easily oro phai tongphai mano nwng suina bagwi ta. Hwnkhe phaidi tei norokno phunukmano tamo tamo. Obo wngkha bisingni kam tei bairani kam bo oro tongo. Norokno kisa remote kisa phunukmano. Remote phunukmani pore hwnkhe norokno A to Z phunuknai tamo tamo khaina nangnai. Hinkhe naidi o remote hinkhe o remote ni hoite no nwng sungna se nangla. O remote wngkha o remote no singkha khe direct thangnai o nwng kunu singna nangla obo. Naidi o remote up, up, mane o wngkhe saka tola tei tamo hinai obodrok nwng rwngna nangnai, rwngkha khe nwng kunu nangya, sungna se nangya, o remote bai se control khai mano. Hinkhe obo wngkha bisingni kam tei norokno bairani kam norokno kisa phunukmano oro kisa misa oro bondo wngo do plant. Obono hino plant, obo bondo wngkha khe norok kam maya hinwi hinmano, hinkhe oboni bagwi norok baira bo sai mano nango. Oro hwnkhe kunu kamni bagwi problem se kwrwi, oro hwnkhe nwng daily kam mannai, o plant o maya khe nwng baira to mannai. Naidi ang norokno baira tini phunukmano. Baira bahai wngwi tong tei bahai bahai kam khaina nango, obo hwnkhe yak sunai jaga. Chwng oro kisa misa kosom bo kam khaiya khe yak to moila no wngnai no hinkhe wngkha khe oro supaio, tei oro twi rok kurai tiro ta oro. Hingke phaidi tabuk norokno ang phunukmano bairani kam. Tamo obo no hino umayo hino, umayo. Umayo hingke daily kam choli, oro kisa kothin tongo. Plant ni slai tei kothin tongo, besi kothin. Haiphano khaimano oro. Aswk nangya obo, o ayang hingke tei kaisa tongo. Obo hingke Bikhu Piece, ang oro thangman glak, ang nogo thangna nango do guys. Hingke obo simi phunukmanliya norokno, o humayo simi phunuk ang. Aswk somoi kwrwi tabuk watwi manai tongo. Hinkhe norokno naidi oro borok khoroksa tongo naidi bo tabuk kam khai tongo naidi it no simi sapai khai ta aswk nangya naidi bo kam khai tongo aswk nangya it sapai khaino simi se rang mano 5ta hwnkhe borok suti manai ta. Hinkhe phaidi norokno tei kaisa phunukmano ayang abo chwng je kam khainai hwnkhe plant ayang hwnkhe bo khainai hwnkhe tabuk umayo hino hwnkhe tei kaisa tongo. Tei kaisa norokno phunukmano, oboni mung khe tamo se hino. Phaidi ang norokno phunukmano, ayang khe kam. Belai no aram tei watwi phaijak naidi. Tei obo oro busuk borok nung naidi oro. Oro hwnkhe naidi tei kaisa gana bo thangna nang, thangkha khe norokno phunukmano. Tei oro hwnkhe khoroksa nango. Tei oro khoroknwi oborok no nango naidi. Tamo obo kam da kwlai naidi, ese kam no khaina hwnkhe khaimano oro bo. Ang bo contact di norokno ang link description o rwi tongo ani Facebook ni. Kino ano message khaidi, ang norokno reply rwano. Tei ani manager ni, chini manager ni number bo ang norokno rwi rwano. Khaina hwnkhe phaidi. Tei naidi o saka o kaisa borok ma tongnai. Ang kintu waisa phano khaiya kudo saka o. Tei ang khainai jaga o norokno phunukmano ang oro khaijak. Belai no aram oro. Naidi norokno phunukmano. Ang khainai jaga o norokno phunukmano ang to o plant o kam rok maya hwnkhe oro bo ma khaio do. Norokno phunukmano naidi. Obo hwnkhe ang khainai jaga haising chani, haising chani kam oro. Naidi norokno phunuknai tabuk gana o thangwi tongo ang. O video no kisa skip ta khaidi, belai no kosto nangkha video swnamnani, like, norok like khaiya hwnkhe tabuk like khai rwdi. Naidi oro norokno phunukmano. Naidi obo wngkha haising cha oro JCB gari bai daui rwnai. Hinkhe nwng oro kisa misa moila rok ma sinai ta naidi. Aswk kam norok oro naidi. Oro wngkha haising cha phainai. Oro o tei kisa gana o nwng achugwi oro no moila rok kisa misa ma sinai ta. Obono kam nini. Naidi obo wngkha box kaisa kwchak sakhe nwng nukmankha na obo, oro wngkha naidi. Oro kaisa ma tongnai tei saka o hwnkhe kaisa ma tongnai. O box o hwnkhe maluk phaiya hwnkhe nwng oro ma sinai. Hwnkhe sinkha khe maluk phainai ta. Hingke naidi o saka o kaisa, o tola o kaisa ma tongo. Hingke phaidi ang norokno teibo kaham phunukmano oro. Norok A to Z o company ni bepar sai mannai, video no skip ta khaidi. Norok kaham phaina muchungkha hingke oro phaimano. Ang bai contact wng khe naidi ang norokno phunukmano oro. Naidi hingke oro operator rok tongnai, ta oro kotor kotor rok tongnai, oro sinnai, oro machine no chaloknai borok tongo ta oro achuk. Naidi borok ma sinti rw borok. Hingke phaidi o norok sai mankha kam tamo tamo hai, hingke oro hingke kotor kotor rok tongnai ta oro sobse kotor tongo. Hingke guys, norok ano finally comment khaimani je relaxing ni shoot rok phunukdi, tei nini nok rok phunukdi, nwng YouTube ni income rok bwswk man, nini nogo tamo tamo tong hinwi norok comment khaimani bagwi ang tabuk company ni baire ongkhorwi phaikha. Norokno finally phunuknai ang relaxing ni shoot khainai jaga rok tei ani nok rok, ani nogo tamo tamo tong rok tei ang YouTube ni rang rok bwswk man. Norokno A to Z o video ni bisingtwi phunuknai aste aste khe norok tabuk thangwi tongo ang. Tei kisa ni pore sogwinai, norok kisa wait khaidi. Sogwi kha khe no norokno ang phunukmano. Tei ang bwswk jora YouTube ni income no khlai tong obo ang norokno phunuknai. Tabuk ang train o kaui tongo. Tei 2-3 minute ni bisingo ang sogwinai, norok wait khai tongdi. Khe finally norokno A to Z phunuknani ang chesta khainai o video ni bisingtwi. Tei ang nogo bo thangwi tongo tabuk, hinkhe lama o tei tei no norokno phunuknai ang. Relaxing shoot khainai jaga rok bo tei wngwi tong, tamo hai rok wngkha tabuk. Tabuk relaxing shoot khaimani 2 year, 2 year rok romwi tongo, hinkhe tabuk bahai wng norok nai naidi. Tei kisa ni borok norok nukmanai. O video no chaya sak karwi ang baksa tongdi, norok joto nukmano. Naidi guys, oro nukmankha norok, oroni borok rok sao tei kisa 2 minute 3 minute pore khe norok oro sogwi mano hinwi sakha, hwnkhe chwng phai tongo tabuk. Norok nukmankha bahai wngwi tongkha tabuk, hwnkhe naidi tei kisa ni pore chwng sogwi mano oro. Kisa wait khaidi, norok sokphainani wngkha tei bisi kwrwi. Hinkhe naidi guys, omo hinwi se sao oroni borok rok tei kisa gana o thangkha khe norok sai manai obo da obo ya, naidi. Omo hinwi se sao hinkhe obono wngkha. Hinkhe norok o video nai naidi. Kuai khopsa chai thangdi, o kiching lila phaidi, khorisa nungwi thangdi, o yar lila phaidi, surapsa achuk thangdi. Hinkhe guys, oroni borok bo sabo obono relaxing shoot khainai jaga hinwi. Hinkhe finally obono wngkha na khe naidi norok tabuk comment khaimani ano je nini nok rok phunukdi, nwng YouTube ni income rok bwswk rok khai tong, tei nini nogo tamo tamo tong, norok nang pura final phunuknai. Chwng kisa hati khoros khaikhe na, hati khoros khaimani pore hinkhe tei mangso kisa namani pore hinkhe norok nukmanai, direct no chini nogo nukmanai tei norokno phunukmano tei ani nok rok bahai tang YouTube ni income rok bwswk rok khlai tong khe. Naidi, finally ang tabuk sokpaikha ani nogo, norok nukmano ani nogo tamo tamo tong. Hinkhe naidi norok ani uklogo nukmankha kaisa dukan system, obono ani nok. Kisa misa chikon mikon dukan rok tongo chini nogo, obo kunuya gorib no chwng bo khe naidi. Chini nogo tamo tamo tong. Obo kaisa tongo tei obo almari tei hin tamo hino obo, obo chwng nijeno swnamwi nama se, obo chuki ta, chuki nijeno swnamwi nama se. Hinkhe no ang swngwi tongo YouTube ni income rok bwswk khai tong, bwswk khlai tong hino obo YouTube ni income sana thango hwnkhe YouTube ni kaisa guideline tongo guys. Obo norokno direct samaya ang, norok bujidi. Kaisa touch mobile phone rok namani ta, omo hai khe norok buji sidi. Hinkhe norokno obo to sai rwkha ani income bwswk rok wngkha na hinkhe touch mobile kaisa namano. Hinkhe obo norok bwswk buji sidi. Hinkhe guys, tini video aswkno, norok bahai wngkha comment khlai sadi. Norok ani nok rok bo nukmankha na. Bye.